Hello boy bro. Sal kolong maya gulo haino hailam suwa ni channel lo. Puila no nakar sano asuk jora lai thangman ya gulo phano ang. Ani channel lo video da belai balokha. Baksa boro ano phone khaibo sangka tangge asuk video da yang ka samong ro ya kari ka ni phia batia. Noro oro nogui tongo ikang teke se samong sengka tak farmi. Tok ni logi logi ang tak tak khombo farm khayo. Hangkai kami am chaini aro oro nai to gei ta khomoti paina isian incubator machine khompari khlaina ngai bisa lewa thangka besal bongkha te apani loi loi gani laptop bokama jaga ki nong sama haima dongkha bui khogi khipka takte kasa pc paikha kesara phone bai video sanamka haifano beleke visit tension ni bagai khlaiman liya mota khompo sangka ang animation bai khompari mani no ajorao lockdown ba takhum sara paina beleke dam ati hini ang takhum sara bo pailia tokti paiei khompari ka gasak tokti bo kabang man thoklia ngai puila starting ba testing ni wan sugai sak kabang bo khlailia mo takhum bo sa puru ni sini ang tini ki jakhna ki jakhe video record khaipe mani tini phono mai narokno temo ajola jabra je ang pham khayon samabo omani kaham hamya ta se bui sungo ano phone khai baksa ang safina musungo omo hungke mini kaham to norok saimano omo kuno asuk pesal kabang nangya datino eropia ba mini problem hingke masingo hamnai jabra hangke tangla komor thango tangla hamnai jabra hangke masingo komor thang abo bini beleke problem abon bagai omono chas khaine be kisa problem go phia be ernale bele heklai tangla bo wati man jakha problem thango hagai ko mo hangke ani takhom iko tek mas pore ti samani mo video kai ko teisa tol khawro kai oro takhom kabang ma nugo hinbano onsoro takhom ang mare gelap tam ni male jelle khai dai mani chala ortek dating tong ga ortek chala phalsar hobe na he buri sing jinar na kai to abo bisi bangla afurte bo kabang khaina mo songman hetan topi ba songman thokli ang takhom sara ba ajora beleke dam lockdown ni ge ma sok yang tomo samai haike otono se kabang matang mani bisingo no khoton de khotul tam tam mani bisingo no kaisa khoton no ta hono rikha puila ek ma joting gai poultry bushi no sarikha poultry ni je feed ready made feed man thmani ek ma joti abo sin sarikha dapte torna hne hinkai ek mas pore hinkai gunda grok mai hamya mai hantaro sapoli charna sengkha ama hinke truk ek mas lai pe hinkai 2 mas roka hinkai gunda no bisi sarikha ga hekono poultry feed bo sapol sariwo tanga hinke jese kada kam sari man ka sano dapte toro tek tuyo jeng kami am sayo jata khomri ma hinkai to 5-6 mas rona otenya ni phiaba kubu no bini mote khara sari man ka hinkai 4 mas ngan ti heke ani mo ta asuk bini mote khara bo sari sungma yang bo kami am sayo tongge khaimani asuk puila start khaimani ba to phano 4.5 mas division feed gena no hinai jong mongkate kisa torboy man prote wasati sati kamo video और rubber tre paina haka da sari na hinai plastic takari bo paimano te aboni bising dimo hongkang jami sara khlai tongko 1000 tasek khlaina hintong jami sara boi paina musongka paibo man ang bo kainai jami bagan khaina ni kagoje lebu kagoje jami to beleke motom kiza dam mothang bo thaibo nai thau gaw moto seng drop si ko ro 100 taman kaya khusara gaw mo hekete bo kabang sara khlaine ang kagoje jami kagoje lebu ni phangsa saran dam to tabo onek tongo paina hana hangkai bazar bo abno no yang bo bagan khaina hinai hingka mo hingke je jagawo ang takhum toni kha a jagawo tola borok khika hangkai ha kepen thango beleke tek thango kasa kisio toni na hangkai borok bo bemar nai sak bo poriskar tong yang nai ga jaga borok tok tik hangkai o tok tu bo to khiro na nai harpio na nai kabon boge mai bugu kabang mari khango jagawo tabuk to mai rama jora ahai no yang mai bugu mon thobo ang burung ti saina re kate bonangan hanai hingka bugu saka tung lulung masing somai poriskar ka tonglai thun ngai tei
per butai ti furbo o butai poriskar tongthun amte hinai oro mai bo grikha kinaro kita suk soro khayai hatina hai ke roi kasar thayani bagai o kaisaro no partition khlai rika tauro no rongana iko partition khaija partition aing naro kai torona ara sario hama hai ke loi ke kipka yang naro ara saga thona puru kate babse phajing thalayo tabung ke tor khas sara 3 mas ni phnogan no mai hi boini sara 3 mas ni bising se tor ya ni ke tor khatang hingjang cha kaham ka ara sari kharang khibina jetin tori thangkai teina ka suka hangka ara sayang phon hai ke nai tongdi teo kaham video phainai anaro subscribe khaidi